Sungguahpun Datuak sorang sajo nan taimbau, sombah sujuik pangiriang salam tuak ibarat nan basamo. Nan mudo pambimbiang dunia tuak cadiak pandai samo taimbau dalam majolih iko kini sombah di Datuak ditibokan. Sombah sujuik salam tasimpua tuak sabarek bungka nan piawai. Lahianyo andai hakikatnyo kato tuak alah dek ujan nan bamulo nyato limbago nan buruak. Kalau dirunuik iliranyo tuak bago ja lalu ka muaro anggak sarontak sapanggalahan miki sarangkuang dayang sajo. Tacancang bayang ka langik tuak arun sumarak tatabua jikok diinok dimanuangkan tuak takalo maso dahulu ji buek di musim nan saisuak. Mulo nagari Kambalan baituak nyatolah adat Kambalan kah cupak jo gantang lah satali tu. Namo cupak nan piawai duduak jo bungka bataraju. Tibo duduai lah baru buku tuak namo ruang lah bakotak bati batampek tumbuah wilayah samo dipati. Itulah adat namo banja tuak banamo adat maha mulia nan dipakai salalu alu. Namun baa tu lah tu kini tu alah ditantangan dikaduduakkan Datuak nan taselo bulek tuak nan tasimpuah kotak. Baselo kok kurang bulek tuak, basimpuah kok kurang kotak, kok kurang aman santoso, kok kurang sehat sejahtera, mintak karelahan dari nan basamo. Namun lembak nan daripado itu tuak cancang dek duo sagaragai, adat dek duo sakaritan. Alah tantang di jamba nan ka tongah tuak di sagian nan basatiang. Nan basusun di ruang tapi tuak nan baririk di ruang tangah banamo ragam bungo adat. Bari kok tangguang mangupalang tu ukua kok sanjang manyangkokan ampun jo maaf kami mintak nak isin jo rela dari Datuak. Namun baa tu lah tu kini tu tantang di jamba nan ka tongah di sagian nan basati. Nan baumpamo urang sumbayang tu lah marangkek syarat jo rukun lah si sunat di paradu di ateh ko tu lah sipo. Di ateh ko tu lah tibo tu sifat barama mula Datuak. Itunyo sombah kami lalukan tu sombah lalu salam kamali jo tangkato kami donga sombah lah tibo pado Datuak. Lah sampai, Datuak. Sampai. Lo. Nan sapanjang pasambahan. Yang di sinyal, nan tabedo nah, dah buko lah. Mati lah, mati. Kato nan datang di Datuak, sombah nan sampai itu kami, itulah kato nan sabana. Boneh nan bak tadi satangkai tu, boneh nan bak ulai limo baleh, tapi simantang sandiri. Dek mangiang di nan tumbuah, dek manimbang di nan ado, tumbuah nan Dek titik bukan saikua, dek gabuang bukan sabatang. Namun dipakai duduak baranggo, timbago baduo jo batupek. Kato Datuak dilotak di muko, diambiak di muko. Samantaro kami baiyo jo batido, mananti Datuak sakutiko. Kami pakai Tuak nanti, Tuak. Lo. Datuak Sati. Ambo, Dok. Ya. Sungguah pun Datuak Sati sorang nan taimbau. Tapi di kaum ni, pasti kasamolah. Budi. Samolah. Adopun sambah nan dipasambahkan, jikok manyiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan tumbuah saroman. Alah tantangan dipasambah mamak nan datang dari pangka. Lah taserak ka nan rapek, lah tatabua ka nan banyak, manjatuahkan ka nan samo. Tapi baa nyo lai kini? Kok gayuang patuik kito sambuik, kok pandang patuik kito dumiki. Tapi baa nyo lai kini? Kok gayuang lah ambo sambuik, kok pandang lah ambo sambuik. Tapi nan kato alun ambo dumiki. Tapi baa nyo lai kini tantang dek kato komunikasi? Ayo, silakan kapado Tuan. Tapi satu, satu. Lah sampai dek Amak. Kato nan datang dari Amak, sambah nan sampai bakeh ambo iyolah kato sabananyo, nan ka jadi sawik saponyo pihak di wakatu iko kini. Dek andai pusako lamo, dek manyiang di nan tumbuah, jikok manimbang di ati ado, tumbuah sarupo iko kini. Olah di tantangan panyampaian mamak nan dari pangkah nan talimpah kapado kito basamo. Rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kadangaran pihak di kito nan basamo. Adat gayuang biaso basambuik, adat gondang biaso batingkah, tibo di gayuang ka manyambuik, tibo di gondang ka maningkah. Kan nak dari ambo tarabiknyo, kan bana baitu, tu, Mak? Namun baa tu nyo lai kini tu. Dek kito duduak basamo, duduak barela dalam adat, pusako balanggam di dalamnyo, cupak balabuah dalam bari. Nak satali sajinjangan, nak saikek sabarumbuang, samantaro bona ambo kuah, mananti juo Mak sakatiko. Datuak Ambai. Ambo tu. Adopun nan tawalak kato kito tadi tu, dek tinggi batang lamo ka rareh, dek panjang jalan lamo ka sampai, agak talalai jo talambek, ampun jo maaf kami pintak, izin jo rela dari Datuak. Sasamo. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai bakeh kami nan ka jadi sawik saponyo pihak di wakatu iko kini. Mulo naraco ka bapaliang, asa limbayuang ka ditanam, satitiak ujan dari langik jatuah ka bumi alam nangko sampai manjadi anak sungai. Datuak lah nyato ado di sinan, bakayua adat jo pisoko, basampan bari jo balabeh, tujuan bari jo balabeh, bulatan kato jo pisoko, ka nak dari ambo talabeh. Ka ambo sabuik sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Kok talangkah tolong kumbalikan, kok salah bawok ka nan bana, sabab baitu jo nyo ambo. Aluran ka badan diri ambo, dek rang ketek mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Rintiak kok salah baragi, ragi kok salah batuka, tuah pangulu kok talinteh, martabat tuangku kok takirai. Buangkan buncai di kumpalan, suruikkan adaik ka balerong, pulangkan kato ka asalnyo. Anak rang Padang marantang banang, lalu dirantang diparampek, diparampek lalu dipatigo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Ambo maambiak ujuang pangabisan kato Datuak. Malah nan ujuang pangabisan kato Datuak tadi, nan kato olek nan lah tibo, limbago jamuah nan lah datang, olek nan alah sapanuah rumah, jamuah nan alah sapanuah kampuang. Lah sonang rungguahan hati mamak, santoso ibu dengan bapo, sonang suko di ati kami. Nan tarigi pado mato, nan takilan pado ati, pihak di kami sapangkalan, di tampek ujan nan barasah, di paneh nan bapuhun, nan manyusun matok pakarjaan di rumah nangko. Dek sarik bakisah di nan sampik, suko batenggang di nan tidak, mangko satantang panantian kami di siko, nyampang kok basuo sumbang nan jo salah, sasek nan jo gawak. Kok tibo nan indak tapabasokan, datang kok indak tamuliakan. Ndak basuo tampan jo taratik, leloh jo kurenah, nan patuik talatak di ulu, kok tailiakan ipa jo bisan, kok taparampiangkan, ampun jo maaf kami pintak, izin jo rela dari Datuak. Kan bana baitu kato Datuak? Bana tu. Namun baa tu nyo lai kini, Tuak, pandang jauah lah kami layangkan, pandangan nampiang lah kami tukiakkan, tairiang pandang ka rusuak, duduak nan alah dimakan patuik. Cando dibaliak dikarisai, batamu adat jo bidaran, lah bak mamang di nan pandai. Barakik biduak talenggang, karucuik jo saliguri, di nan sampik Datuak batinggang, tando bamain aka budi. Sasak tampek lapang pikiran, lah ka bibona di adat kito. Lua nan daripado itu, alah manuruik kato Datuak juo, pihak di jamba nan ka tangah, lah dipandang ilia jo mudiak, lah diliek kiri jo kanan. Pandang jauah lah dilayangkan, pandangan nampiang lah ditukiakkan, manukiak pandangan nampiang, badulang batuduang aia, lah bararak di ruang tangah, lah baririk di ruang tapi, di tangah awan bajambo, di tapi samuik bairiang. Tagak dek juaro malakukan, koko kok ado banan colo, cuai kok ado banan ruyang. Dek manusia basipaik kilaf, dek Allah basipaik kodim, rukun kok iyo duo tigo, syarat kok tingga salah satu, ampun jo maaf kami pintak, izin jo rela dari Datuak. Kan bana baitu kato Datuak? Bana. Namun baa tu nyo lai kini tu, pandang jauah lah kami layangkan, pandangan nampiang lah kami tukiakkan, talewai pandang ka tangah. Koko nan indak banan colo, cuai nan indak banan rumbiang, lah sadang baiak jo nyo kami nan basamo. Kok putiah tu indak babacak, itam nan indak bakotoran, usahkan cacek nan ka nampak tu, puji sanjuangan batibokan. Namun baa tu nyo lai kini tu, pihak di jamba nan ka tangah, nan bak santano urang sumbayang, lah marangkap syarat jo rukun, lah siah sunat jo paralu, ateh wakatu nan lah tibo, sipaik baramal molah kami. Kan bana baitu kato? Bana tu. Namun baa tu nyo lai kini, biduak ameh pandayuang perak, lantai intan layie suaso, banangkodo urang cadiak pandai, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang turunannyo. Kok iyo layie lah takambang, togak lah Datuak di kamudi, kami nak duduak di haluan, biduak nak samo kito layiekan. Bagantuang ka tali taguah, pilih nan suto ka baju, sungguah pun kami Datuak suruah, Datuak di dalam itu pulo. Baitu sajo sapo. Lah sampai, Datuak. Sampai tu. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, nan kan jadi sawik di saponyo dek kami nyo sakorekkannyo. Nan direnai patang jo pagi, nan dirintang siangnyo. Di ateh kandak ati nan lah buliah, di ateh Datuak pambari, iyo samo ramai molah kito, sakian pulo kato apo tu. Yo, mulai dek Datuak situ, kami riang sinyak. Ah, kan. Ah.